Já, komið sæl. Bara, mér finnst þetta að vera svona bara hátíðsdagur í dag. Það sem við ætlum að tala konur á einhverju rói. Nei, þú reyna að býna röstinu og svo hýrist. Ég var að því. Ég skal réttu upp hend og láti þið vitið að heyrið ekki í mér. En sem sagt, kona skreppur ekki í greiningu. Ég held að það sé bara mjög mikilvægt. Það, hérna, ég hef heyrt núna undanfarið að það séu bara allir að fá einhverju greiningu. Alla konur og karla líka reyndar. En hérna, það er stór hópur kvenna sem er með hamlandi einkenni einhverfu og eru án greiningar. Og þar að leiðandi fá þær ekki viðandi stuðning og þær eiga í umtalsverðum vanda í daglegu lífi. Í samskiptum við sína nánustu, samskiptum við jafnaldra og fólk bara almennt í samfélaginu. Og það er sannlega ástæða fyrir því að kona skreppur ekki greiningu. Einhverfa er taugafræðilegu breytileiki sem er skilgreindur með greiningaviðmiðum sem fela í sér öðruvísi tjáningu, erfileika í félagslegum samskiptum og sérkennilega hegðun. Margir upplifa einnig öðruvísi skynjun. Að spyrja einhverfa, mannesku, hvernig er að vera einhverf, er eins og að þú væri spurð hvernig er að vera ekki einhverf eða hvernig er að vera manneskja. Reynsla hvers og eins er ólík og því er mikilvægt að muna að þegar maður hefur hitt eina einhverja manneskju þá hefur maður hitt eina einhverja manneskju. Einhverfir sjálfir hafa lýst því að vera með einhverfu að það sé eins og að vera í ókunnu landi þar sem þú þekkir ekki menninguna, siðina eða tungumálið. Ítreka veistu ekki hvernig þú átt að bregðast við, hvað þú átt að segja eða hvað aðrir ætlast til af þér. Margir hafa lýst þessu eins og þetta sé að lenda á vitlausu plánetu. Og oft hafa titlar á sjálfsævisögum, þar sem oftar en ekki konur hafa skrifað, vísaði þetta eins og bók sem heitir þýtti yfir íslensku, konur frá öðrum plánetum, geimvera á skólalóðinni, Through the Eyes of Aliens og svo hérna bókin Sivi of Martians sem fáum að heyra höfundin tala eftir. Konur sem eru ekki með rétta greiningu eru misskildar og misgreindar. Það fer oft gríðarlega orka í að reyna að finna út úr hlutum og skilja af hverju þær upplifa hlutina og af hverju reynsla þeirra er öðruvísi en reynsla annara. Og að því aðrir skilja þær ekki, upplifa þær að þær sé ekki hlustað á þær, þær misskildar og þær misskilja og þær hljóta vera heimskar og geri ekkert rétt. Þær ströggla við að stjórna tilfinningum sínum, hreyfingum og skynjun. Allt sem þær gera þegar þær eru innan annað fólk krefst þess að þær hafi undirbúið sér vel. Fari eftir handritinu sem þær voru búnar að ströggla við að undirbúa stundum í marga daga. Einhverja er alls konar, bara svo það sé sagt, og það er hugsanlega ástæðan fyrir því hversu miskilunin hún er og hvað við vitum í raun og veru lítið. Við tölum einhver rófið, einhverfu, ódæmingir, einhverfu, röskun og einhver rófi, aspergishelginni. Allar þessar einhverfur fela í sér einhvers konar, ýmis konar einkenni, hæfileika og áskoranir fyrir hvern og einn. Sumir eru bæði með einhverf og þroskahömlun eða mikinn misstyrki þroska, allir með hamlandi veikleika í félagslegri aðlögun og félagslegri færni. Það eru fleiri drengir en stúlkur sem fá greiningu og flesta rannsóknir sína að kynja hlutfalli er svona cirka bát fjóri drengir á móti einni stúlku, hún Þóra fer betur í þetta eftir. En þetta er svolítið spurningum leitið og þér muni finna. Fagfólk getur þurft að fara handan við grímuna sem konurnar setja upp og stundum karla líka til þess að finna einhverju á stúlkum og konum. Simon Baron Cohen, sem er bróðir Sasha Cohen, sem þið veitir hvað það er, Borat, nei ekki bróðir, hann er náskildur, já, vildi sig, já. Hann hefur sagt, sem sagt, og fleiri, þeir hafa velt fyrir sér hvort að stúlkur
sem eru flinkar í að leika sig normal þurfa ekkert greiningu ef þeim gengur vel að leika sig normal. Eru þeir þá að gera það fyrir sjálfa sig eða til þess að aðrir haldi að þessu er normal. Þannig við þurfum að tala við stúlkur og konur með einhverju og ef við leitum ekki eftir því sem þær hafa að segja þá höfum við ekki forsendur til að skilja hvað það mikil streita sem fylgir því að vera alltaf á skjön. Og vandi einhvers fólks í félagslegum samskiptum hefur verið vel skilgreindur en skilgreiningin að stórum hluta byggð á karlmannlegri staðalímynd fyrir einhverju sökum þess að athyglin í flestu rannsóknum hefur beinst að drengjum og þess vegna eru viðmiðin af augljósum ástæðum karllægari. En bara árið 1943 eða fyrir heilum 85 árum að þá lýsti Leo Kanner 8 drengjum í greinum einhverju. Að auki voru 3 stúlkur í hópnum sem lítið hefur verið fjallað Og ef það verið að ræða, sem sagt, hópinn hans Kanner, þá aldrei minnst á stúlkunar. En þessar stúlkur í Lein, Virginia og Barbara voru allar einrænar, meðalaldur stúlknanna var 8 ár og voru þeirra meðaltari 4 árum eldri heldur en strákarnir. 2 stúlknanna voru að því virtist getumiklar og allar voru þær læsar. Árið seinna eða 1944 þá greindi austuríski barnalæknirinn Hans Asperger frá einkennum hjá 4 drengjum sem voru með eðlilega greind en áttu við vandamál að stríða varðandi félagsleg skilning og gagnkvæm félagsleg samskipti. Asperger lýsti einnig stúlku með einhver einkenni en þær uppfylltu ekki öll einkennasviðin. Ein hugmynd hans varðandi stúlkurnar var að hugsanlega kæmu einkennin seinna fram til dæmis á kynþroskaskeiðinu. Hann hafði nefnilega tekið eftir því að sumar mæður drengjanna voru sérstakar. Hann lýsti autistic psychopathy sem dæmi öfgar í karlmannlegri greind og skort á kvenlegu innsæi. Asperger tók fram að stúlkur sem uppfylltu öll einkennasviðin væru með heilaskaða. Ef við berum saman lýsingar hans á stúlkum og stúlkum sem koma í greiningu í dag er ekki óalgengt að geta mikla stúlkur uppfylla ekki alveg öll einkennin. Og svo aftur fyrir 35 árum, svona aðeins um söguna og þetta er svolítið tími síðan allt var að þá hérna eða árið 1981 þá vakti Lorna Wing eiginlega fyrst fræðimanna athygli á því að getumikla stúlkur á einhverju rófi uppgötast ekki. Lýsti hún 34 einstaklingum með einhverju og þar að voru 6 stúlkur. Stúlkurna virkuðu betur félagslega staddar en drengirnir en við nánari athugun komi ljós samskona vandamál í félagslegri þáttöku og drengirnir áttu við að stríða. Ving var fyrst til þess að vekja athygli á því að við uppgötunum ekki getumikla stúlkur á einhverju rófi. Og í yfirlitsgrein frá 2004 getumikla stúlkur á einhverju rófi sem kom út árið 2004 kom fram að rannsóknir sem beindu sérstaklega stúlkum mætti telja á fingrum annarra handar. Þessi fuglir eru verið að koma á staðina. Í dag eru fræðimenn sammála að stúlna einhverfa öðruvísi. En það hefur verið erfitt að sýna fram á það á vísindalegan hátt. Það ljóst að við þurfum að auka skilning okkar á því hvernig stúlna einhverfa og bent hefur verið á að viss einkenni eru meira áberandi hjá stúlkum en áður hafði verið talið ef þær eru skoðaðar með tillit til einhverfusraskana. Í nýutkominni rannsókn eru gefnar ábendingar að það þurfi sérstaklega að huga stúlkum með tilliti til hlutdrægni vegna kyns eða eins og þeir segja gender bias issues. Aukinn skilningur felur í sér að með því að fylgjast með rannsóknum er lúta einhverfi á stúlkum og konum, nýta faglega reynslu og tala við stúlkur og konur sem hafa verið greinda með einhverfu og síðast en ekki síst samvinnu við þá sem koma að þjónustu og greiningu. Margt sem við lærum og tilengjum okkur stúlkna einhverfu gerir okkur einnig færari að bera kennsl á einhverfu hjá drengjum sem eru með einkenni sem líkjast einkennum stúlkna. Og fólk hefur einhverja hugmynd það hvernig einhverfir eru.
hvernig þeir hegða sér að heyra setningar eins og hún lítur nú ekki út fyrir einhverf. því miður allt og algengt. Ef stúlka passar ekki við þær hugmyndir sem fagfólk hefur, þá fær hún síður rétta greiningu. Einhverja stúlkur sem fá ekki rétta greiningu búa við félagslegt óréttlæti. Fræðimenn tala gjarnan erðafræðilega mun á drengjum og stúlkum, en hafa undanfarið ár einnig komist að því að við erum að missa af getumiklum stúlkum á einhverju rófi. Hugtök eins og týndu stúlkurnar að fallundi radarinn vegna þess að þær gleymast eða fá greiningu seint. Þær passa ekki við staðalímyndina eða einkenni þeirra eru túlku sem eitthvað annað. Einhverja konur og stúlkur eru misgreindar og misskildar eins og ég sagði í byrjun. Stúlkum sjaldnar vísað í greiningu vegna grunns um einhverfu en þær fá ýmsar aðra greiningar sem sannarlega stundum hluti af vandanum. Greiningar eins og kvíða, félagskvíða, þunglindi, þráhyggju og hegðunarvanda, ADHD, athyglisbrestur, tengslaröskun, ofsóknarkvilla eða átraskanir, námsvandi, kjörtögli, málþroskavandi, athyglisíki, mótþróaþroskaröskun, áfallastreita, óyndi og persónuleikaraskanir. Þetta alveg slatti. En ef grannt skoða þá oftast einhver rauður þráður. Ég svo heppin að vera mikið í samskiptum með einhverja konur í gegnum einhverju samtökin, meðal annars, og eldri kona á kvennafundi, kona sem komin yfir sjötugt, hún sagði þegar að konurnar á fundinu voru að tala alls konar greiningar, þá sagði hún, ætli við séum ekki allar með áfallastreituröskun, af því það svo erfitt að vera til. Og ég held að það geti bara verið mjög góð skýring. En það sem enginn er einhverja stúlkur og konur er félagsleg áhugakvöt. Áhugamál sem líkjast áhugamálum annarra stúlna, tilfinningaleg vandamál, átraskanir og fleira. Hæfni til að herma eftir hegðun annarra og fela enginn einhverfunar og félagsleg einfeldni. Eftir því sem stúlkurna verða eldri leiðir þetta til alls konar vanda, svo sem kvíða, þreytu og streytu, almennt varnarleysi og hættu á misnotkun. Oft vandanum lýst sem félagslegum kvíða eða feimni og við missum af undirliggjandi einkennum einhverunar. Margar stúlkur eru með áhugaverð áhugamál sem geta verið seinni heimstyrjöldin, saga, tíska, förðun, hljómsveitir, lestur, dýr, að teikna, að skrifa, Japan og manga, ljósmyndun, áhuga á félagslegri hegðun fólks er ekki óalgengur. Og fyrir nokkrum árum, alveg held ég bara heilum 8 árum, 10 árum kannski, að þá var einhver netmiðl, sem ég man ekki hvað heitir, sem að, hérna, var svona einhvers konar netmiðl áðurna, hérna, alls konar var á netinu. Það voru bara fáir íslenskir netmiðlar sem voru, það sem fólk var kannski ekki beint að blogga, það var svona að skrifa hugleiðingar. Og þar skrifaði stundum kona sem heitir Ísbjörg. Og ég veit ekki enn hver þessi Ísbjörg er, en hún skrifaði oft mjög athyglisverða hluti. En Ísbjörg skrifaði, þarna fyrir ykkur 8 eða 10 árum, gegnum árin hef ég reiknað út að fólk hefur mikla tilneigingu til þess að misskilja mig. Svipbrigði mín eru á skornum skammti og birta sjaldan ef ég framkalla þau ekki viljandi eða eftir pöntun. Ég í sífellum útreikningum á félagslegum aðstæðum og samræðum þar sem ég hef getað einangra nokkra formúlur til að fara eftir. Skilningsleysi mitt á öðrum og skilningsleysi annar á mér hefur oft vakið upp hjá með vanmáttakennd, uppgjöf og loks á tilfinningu að ég hljóti bara að vera einhvers konar geimvera. Í rannsók frá 2011 þá var gerður samanburður á hegðun og líðan karla og kvenna sem að greind voru með einhverfu og voru skilgreind getumikil. Af 83 þáttakendum voru 62 einstaklingar með einhverfu, 33 menn eða karlar og 29 konur. Á aldrinum 18 til 45 ára, þau fengu öll formlega greiningu byggð á DSM-4 eða ICD-10. Einkenni einhverfu voru metin með athugun á einkennum einhverfu, ADOSI og viðtali ADR, greindarmetin og spurningalista lagði fyrir. Ásamt matslistum kvíða, þunglindi, áráttur og þráhyggjuhegðun. Í niðurstöðum kom fram að konur sýndu færri einkenni vanda í félagslegum samskiptum í beinni athugun eða ADOSI. En karlar,
Konur mátu aftur á móti einhverjur einkenni sín fleiri og alvarlegri heldur en karlarnir. Hjá 70% þáttakanda komu fram meðraskanir, ADHD, þunglindi, alls konar. Bæði kynin lýstu samskona vanda varandi kvíða, þunglindi, áráttur og þráhyggjur. Sumar konur lýstu því að þær hefðu meðvitað klóna sig í vinsælega stelpu með því að herma eftir hegðun og klæðnaði og áhugamálum annara. Fram kom að konur upplifa meiri skynjunarvanda en karlar. Hugsanlega sína konur færir einkenni einhverfu en skynja hana frekar en karlar vegna þess að þær fela einkennin betur. En þessar niðurstöður styðja mikilvæg þess að afla upplýsinga hegðunar einkenni barnæsku, að gert sér sjálfsmat og taugasálfræðilegt mat. Bein athugun og hegðun og viðtöl duga í raun og veru skammt. Það þarf að afla víttakari upplýsinga líðan og færni í ólíkum aðstæðum. Önnur áhugaverð rannsókn frá 2016, þar voru tekin viðtöl við 10 stúlkur á aldrinum 13-19 ára reynslu þeirra af því að þróa með sér og viðhalda félagslegum samskiptum. Allar stúlkurnar vildu eignast vini, þetta voru allt einhverju rósröskun, Alla vildu eignast vini, en eftir því sem þær urðu eldri, þá var það þeim meira og meira erfitt. Smátt og smátt komu þær sér upp kerfi til þess að viðhalda samskiptum með því að herma eftir hegðun annara. Stúlkurnar í rannsókninni voru alla með formlega greiningu af einhverju greiningu og margar voru með aðra greiningar. Þær upplýðu skynjunarvanda og að samskipti við aðra stúlkur væri erfiðar en samskipti við drengi. Það lýstu einnig ótta við að brjóta óskrifaða reglur sem allir vissu af og vera dæmdar fyrir það, bæði af samnemendum og kennurum. Stöðugur miskilningur og ótti við félagslega niðurlægingu og höfnun stuðlaði því að stúlkurnar upplýðu samskipti mjög krefjandi og stressandi. Stúlkunum fannst þær ekki vera stelpulegar og ekki passa inn í hópin með öðrum stelpum sem væru óútreiknanlegar og upplifðu þær að strákar væru afslappar en stelpur í samskiptum. Ein stúlkan Rós, hún sagði, þegar ég ekki með vinum, hugsa ég alla slæmu hlutina í lífinu. Ég held bara áfram að hugsa þá aftur og aftur og aftur og aftur, þangað til ég verið mjög þunglind. Allir þáttakendur lýstu erfileika með að fara á milli skólastiga, erfileika með breytingar sem því fylgdu og kröfur sem fólu í sér aukna erfileika í samskiptum og að félagslegar væntingar urðu ruglandi. Að leika sig normal, sem sagt, þessar stúlkur nýttu innri styrk og hæfileika til að leika sig normal og þeim tókst oft að fela vandamál sín í ákveðnum aðstæðum, en þær upplifðu höfnun, streitu og félagslega einangrun og skynjunarvanda. Höfnun jafnaldranna og erfileikar í félagslegum samskiptum urðu meira ábrandi eftir því sem þær urðu eldri og félagslega kröfur urðu flóknari. Að leika sig normal getur bæði verið styrkleiki og veikleiki. Ein stúlkan lýsti áhrifum þess að vera stöðugt að herma eftir hegðun annarra að það hefði leitt til þess að sjálfsmynd hennar var mjög brotin. Þessar niðurstöður styðja við þær hugmyndir sem komið hafa fram að stúlkur á einhverju rói hafi meðfættan félagslegan drifkraft til að móta aðferðir til þess að takast á við félags- og samskiptaerfileika. Slíkar aðferðir gætu á mismunandi tímum bæði verið gagnlegar og óhagkvæmar. Greiningin er mikilvæg. Greining er forsenda fyrir sjálfskilningi. Skilningi fjölskyldu, fagaðila og eigur líkur á viðeigandi þjónustu. Greining á að leiða til þess að þarfi séu metnar varðandi nám, tómstundar, iðju, félagslega þáttöku, líðan og atvinnu. Greining fyrr en seinna minkar líkur á erfileikum sem stúlkur og konur upplifa á lífsleiðinni og að þær missi af tækifærum til stuðnings. Rétt greining felur í sér möguleika á bættum lífsgæðum. Margir setja einhverfi í samhengi við börn og gleyma því að einhverfir verða fullorðnir og í tengslum við geðlækna geðdeildir hjá sálfræðingum án atvinnu á vegum félagsþjónustunar með fötlun, þroskahömlun, geðfötlun og fleira. Einstæðingar, mæður í endurhæfingu á lyfjum vegna kvíða og fleira, þunglindis og ADHD, síþreytu, eru listamenn einyrkjar
og vísindamenn. Stúlkur og konur mæta fordómum og eru ánviðandi stuðnings með margs konar heilsutengt vandamál. Einhverjar konur eru oft þunglyndar kvíðna með margar greiningar en það vantar alltaf það sem skýrir vandan, alltaf einhver rauður þráður sem við missum af. Hún kemur mér ekki fyrir sjóni sem einhver kona. Æ, leifum henn að njóta vafans. Í hvaða átt? Að vita af hverju maður er eins og maður er skipti máli. Getur verið að sérfræðingar sem er fordóma fyrir einhverfu trújafnvel ekki að hún sé til að því að við getum ekki tekið blóðprufu eða tekið mynd af henni. Getur verið að skortur á þekkingu sé skýringin. Í sögulegu samhengi hefur í gegnum tíðina verið tekið minna mark á heilsumanda kvenna en karla. Sérstaklega þegar ræða geðheilsu og felur það í sér margvíslega mismunum sem leiðir af sér einelti, félagslega einangrun, skert aðgengi varðandi heilbrigðisþjónustu og geðheilbrigðisþjónustu, skort á samvinnu milli kerfa og stofnana, skert aðgengi að menntun, viðeigandi stuðningi, sannarlega aukin kostnað ef varða læknis og sálfræðiþjónustu, stigmögnun í sjálfsmeiðingum, alvarlegt þunglyndi, neysla og sjálfsmorðstilraunir. Skerta atvinnuþáttöku, áfallastreituröskun vegna langvarandi álags og skynjunarvanda. Vanþekking er varðar kynheilbrigði, kynverund og kynferðissambönd, misnotkun og ofbeldi. Svo þessi aftur sagt þá skreppur kona ekki í greiningu. Það er skortur af fagfólki sem hefur reynslu og þekkingu á stöðu einhverra stúlkna og kvenna. Og þá ætlum ég bara að lokum að vísi hana Ísbjörg aftur. En hún sagði, einhverf er ekki eina fráviki sem greint getur einstaklingin frá hennu ímyndaða normi sem enginn getur þó uppfyllt. Fjöldi ástanna getur verið fyrir því að fólk virðist fyrstu sín undarlegt eða áþreifanlega öðruvísi. Ég hvet alla til þess að hafa það í huga og dæma ekki hegðum fólks að óathuguðu máli. Flest á sig skýringar. Takk fyrir.